Meie oleme Teamsaad hakkama. Meie eesmärgiks on luua noortele harjumusi, tõsta enesehinnangut, anda motivatsiooni ja õpetada puhkamist. Meie probleemiks on noortele peale pandud ootused ja pinge ühiskonna poolt. Me soovime, et noored oleksid rohkem enesekindlamad ja motiveeritud ning et oma mugavusoonist väljasaamine ei oleks nii raske ja et nad saaksid proovida uusi asju. Me lõime Instagrami konto, kus jagame väljakutseid, mis aitavad luua harjumusi, pakuvad võimalusi enesearenguks ja puhkamiseks. Meie jälgija õpib tundma ja austama rohkem iseennast. Me hakkame nädalas 3 korda postitusi tegema, millest üks on pikaajalise harjumuse kujundamiseks ja 2 ühepäevased väljakutsed. Meid aitab võimendada Peaasi ja Tallinn Music Week. Me plaanime oma Instagrami konto jälged laiendada ning jõuda võimalikult paljude noorteni. Meie idee potentsiaal on luua kalenderäpp, millega saaks kasutaja iga päev teavitusi oma päeva väljakutsest ning tal oleks võimalus anda tagasisidet oma arengust ja tegevustest. Kasutajad saaksid omavahel jagada kogemusi ning näha üksteise arengut. Meie tiimis on väga tubli kunstihuviline neiu ja ka üks kirjutamishuviline tüdruk. Ainult kahekesi olles oleme suutnud postitada 2 postitust, saanud üle 65 jälge Instagramis. Oleme mõelnud välja pikema perspektiivi plaani, loonud imelise profiili pildi ja veetnud väga toredat 48 tundi koos töötades väga vajaliku probleemi kallal. Me loodame, et kõik noored, kes tahavad ennast motiveerida ja proovile panna, osalevad meie väljakutses. Saad hakkama!